Tugung pui, tugung gamle pori nge, anyang si danyu diobar chamum, pori cho si Sirak ge kitab luke. Meam ongreng tamak yo, me lorek ram, hoge dingda loteng mabu nyi ge Isor nyi uyu gunam ham saktam yo, he nyi lokam, Philo bingbek bu nge, hoge me lege pachipali doma pane. Gungma nyi ge barak lo pachipali katame me terkuma song tari. Hoge hingnye chajap nam nyi ge garnamam me terek tari. Abu doma bu huping ge garki garla nam ham me teji teme ram. Hangmi ge nede kapke nam ham kam me hingji hingme ram. Hi ge garname Isor nyi hingpu mudo ham lorek tari. Hoge hukunyi ge garnam he hapam aolo chachi tari. Changam yanu nyi ge garname hapamam nekpik do. Hoge Philo terek ma dedebe me manu kuram. Hoge meam kalek laila huku dingda loteng ham maya mula bingbek bingre ji ma dedebe me garnging ram. Hoge gangda so larbu gobu ham ralek ma dedebe. Aya mabu nyi ge harpo higingam ramek ma dedebe. Hoge dingda loteng nyiam ai lachi jima dedebe. Philo rihi ram bulu leg bakam chik ram. Philo ge gamchere. Pori sing. Anyi din pori si Timothy nyi Paul ge liki nyung nam pui puta luke. Nga gube, nga sanggue, chikriang lo sangter riku. Hoge nga nyogi girap de hapaku. Ngo sangrium goda be al yalungam duming supane. Ngo riarium goda be riachar riago mingsuam riapane. Ngo hagap jak manggingam doge pane. Sija nga ge nase malang luke dingda loteng ge hunu dingbyo he dohik pa. Huku ham Philo dingda loteng bingbek bu he ngam huku aloho jitarine hoge ngam roko ma. Mege katam sude gube hi nyi malange kanang do huku malang gube kam jitarine. Nga ge atusu gube atukcho be bingriang suri ho nyi aku kam nyalu nam lolo ngam bingbak mingge dube hama pane. Huku gube buluam hangne lek ma be ka. Hebe ma bede nga leg be Philo dakba pane. Hoge Gentile malangam tepah mu dobe puyam bungpangam chenyum dobe ngam gyomu pane. Huku gube pate ge agam luke ngam rengpi pakune. Ngam karubu ge hamka nam luke Philo rengpi tarine hoge sergo ge lapeng hati lo tapasasik ngam angge tarine. Yunam longe meam ka narba la narba chaka be umbo. Amen. Philo ge gamchere. Tugung pui. Luk ge likiku be darak tugung pui nge. Nyi kegu hiye atusuam dingda loteng gube saktam nyapane, hoge nyi asak kegu nam yigung ma gube bingha nyapane, hoge huku ataham suku niting sam Jisu tingtam pane. Nyi anyi gu kumta garta be garja be chapane. Aku gune Parisi nge, hoge asak gune he khajana nachumbu nge. Parisi he dagrap pane, hoge sibe kumpa garpane, Isora, nam ngo pagyalingcho, nyi asak aing be ngo, darli basar, pachipali, yachung kotik, malo suku khajana nachumbu aing be rima do. Apo hapta lo ngo lenyi gube daru tangru do. Nga ge painam malang luke Isor nyi jise agaram ngo jido. Hebe ma bedi khajana nachumbu he ado kenyung ho dakpe pane. Nyido ao be anyikam kam piorap ma pane. Hebe mabede me atusu ge tergungam jangnying sula sibe bingpane, Isora, papubu ngam aya labeka. Nuluam ngo bingtam do, nyi aku gune luke ya, suku nyi si loteng bingbek ku laila, me atusu ge namlobe inyi kune, he gube, nyi charkiye hiye, atusuam koibe kisu do, ham anyo yabe damnyak tarine. Hebe mabedi hiye atusuam changam yanula anyo mesu do, ham koibu yunam gube matarine. Philo ge tugung puinge.